pada zaman-zaman sekarang ini sekalian tuan-tuan sekalian, pada musim-musim gini, tidak adalah tajuk yang kita cakap kecuali jaga-jaga fitnah akhir zaman, jaga-jaga fitnah akhir zaman, jaga-jaga fitnah akhir zaman. Rajin-rajin kita simak hadis-hadis Nabi SAW mengenai bahaya-bahaya akhir zaman, tipu-tipu daya akhir zaman, segala kepalsuan pada akhir zaman, semuanya tu bukan hanya setakat kita baca tetapi kita jadikan pedoman hidup. Seperti firman Allah Ta'ala, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tatabi'a millatahum. Takkan mana reda orang-orang Yahud dan orang-orang Nasrani kecuali kita ikut kehendak mereka. Kita ikut sistem mereka, kita ikut cara mereka. Maka kalau gini kita ingat apa? Kita tengok daripada konsep Fatihah kita. Kita minta hari-hari kita minta ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan aku jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim, jalan yang mereka yang telah kau beri nikmat atas mereka itu, iaitu para nabiyin, minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wasalihin. Itulah orang-orang yang Allah telah beri nikmat atas mereka itu, alladzina an'ama alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wasalihin. Maka kita ikut jalan para nabi. Kita ikut jalan para syuhada. Syuhada tu apa? Korban jiwa. Korban jiwa, susah payah, nyawa hilang pun tak apa demi agama. Wasalihin, ibadat pada Allah Ta'ala, cukup jaga tingkah lakunya, cukup jaga suruh tegah Allah Ta'ala, cukup jaga jangan sampai tertipu. Itu jalan orang yang selamat. Itulah jalan siratal mustaqim. Dan jalan yang bukan selamat ialah jalan yang opposite-nya. Jalan al-maghdub alaihim dan al-dhalin. Orang-orang al-maghdub dan ad-dhalin. Orang-orang yang dimurkai oleh Allah Ta'ala dan orang-orang yang sesat. Bermakna kalau kita ikut jalan mereka, kita ikut kerenah mereka, apa saja yang ada berbau mereka. Apatah lagi kalau bersumber mereka, dari mereka, tata cara mereka. Yang berbau-bau mereka saja elakkan. Elakkan. Ini bukan kita perkauman lah, ini bukan kita cocok-cocok orang bermusuh lah. Ini bacaan kita dalam Fatihah hari-hari. Ini kita bilang minta jauh daripada jalan orang yang lurus. Jalan orang yang lurus is the opposite of orang jalan ini dua. Jalan ini dua. Maka apa nilai kita minta jalan yang lurus tapi jalan mereka kita ikut. Apa kerenah mereka kita ikut. Di ayah mereka kita ikut. Ajakan mereka kita ikut. Tak boleh. Paling tidak tuan-tuan sekalian pada zaman ini kita kena paling tidak ada rasa curiga. Paling tidak ada rasa cemburu. Paling tidak ada rasa cemas dan takut kalau kena tipu. Paling tidak kita takut. Kenapa Nabi bilang? Mereka akan kita akan ikut mereka selangkah demi selangkah demi selangkah sampai kalau mereka masuk lubang biawak pun kita ikut masuk lubang biawak. Nauzubillahi min zalik. Mereka nak masuk lubang biawak, biar masuk lubang biawak, dia memang dia biawak. Kita jangan ikut mereka gadam bi gadam, step by step we follow them. No. Paling tidak ada curiga, paling tidak ada cemas, paling tidak ada takut. Sudah sampai waktunya tuan-tuan sekalian. Daripada zaman Rasulullah sudah menzahirkan tak bersama dengan mereka. Kalau mereka masuk, Nabi keluar. Kalau mereka duduk, Nabi bangun. Kalau mereka bangun, Nabi duduk. Nabi tak sama. Nabi hadir jenazah, maka Nabi diri. Mereka tengok, Muhammad, kau ada jenazah diri, macam kita ya. Terus Nabi duduk. Untuk apa? Tak bersama dengan mereka. Mereka bilang ini Muhammad tidak kami buat kecuali dia mesti buat yang opposite. Mereka puasa 10 Muharram, kita puasa 9 dan 10. Hanya kerana tidak nak bersama dengan mereka. Asal kau sedikit selisih dengan mereka saja, kau selamat. You follow them, sikit saja pun you susah, you payah. Paling tidak jangan bulat-bulat telan apa daripada mereka. Paling tidak, alangkan Al-Quran sudah bilang, kalau orang fasik bawa kita satu khabaran, tak kita fatabayyanu. Kita nilai, kita teliti benar tak benarnya. Ini bukan orang fasik tuan-tuan sekalian, bahkan orang yang menjadi imam bagi orang-orang kufar semua. Yahud dan Nasrani, mereka orang-orang adalah mereka imam bagi orang-orang kufar. Bagaimana firman Allah Ta'ala, mereka yang awwala kafirin bih. Dan mereka lah yang nanti menjadi paling gencar sekali dendam mereka terhadap kita daripada sejak zaman berzaman akan dimanifestasikan pada akhir zaman ini. Ya. Paling tidak ada rasa cemburu. Of course, you have to live a tight life. Of course, your life won't be as easy as other people. Of course, you won't be as happy, as cheerful as other people. Hidup you akan tertekan, akan terpayah, akan tersusah sedikit. Never mind. Nabi dah bilang akhir zaman 1 tahun macam 1 bulan, 1 bulan macam 1 minggu, 1 minggu macam 1 hari, 1 hari macam 1 jam. Jadi kalau you pernah rasa difficult pun you tahan. Dah setahun diam tak diam kami rasa difficult. Just macam 1 month only. Begitu ya. Semuanya akan cepat sekarang. Kesesatan akan cepat one after another. Masalah akan one after another.
Apa sekatan-sekatan, one after another, one after another. Larangan-larangan, one after another, one after another. Dah tidak ada slow, one by one. Sekarang sekali masuk in bulk. Banyak sekali masuk, ibarat orang kata berlori-lori lah. Berlori-lori ya, bertubi-tubi dan berlori-lori. Kalau datang sekarang ya. Allah tak macam dulu, sekali-sekali gangguan. Sikit-sikit gangguan. Sekarang bertubi-tubi, berlori-lori kerana zaman sudah akhir. Syaitan bagi pihaknya sedang menggembeling segala tenaga. Segala apa yang mereka ada, anak cucunya, anak buahnya semua digembeling tenaga. Dia sedang recall semua, dia punya reinforcement untuk kuatkan perjuangan mereka biar mereka dapat seberapa banyak anak Adam. Janji daripada awal, ini dia punya penunaian. Iaitu apa? Sebelum hari kiamat dia nak sesatkan seberapa banyak anak Adam masuk jadi kafir ikut sama mereka. Ini sekarang dia punya nak balas dendam sehabis-habisnya. Dia dah lagi tahu pada akhir zaman pada kita tahu. Kita masih belum realize, kita masih rasa feel that everything still okay, everything still fine. IKEA pun dah mula buka balik, kita dah macam seronok lagi ya. Orang KL ada IKEA lah, kita orang tempat sekarang ada cowboy je. Jadilah cowboy pun cowboy lah. Apa kita punya seronok cuma itu saja. Kita think everything would be back as per normal. No. Tak ada mana waktu boleh putar balik. Ada makin proceed, makin dekat, fitnah makin banyak. Yang kita jangan tak rasa tuan-tuan sekalian. Kena rasa, kena tengok keadaannya dah berubah, bahnya dah mula landa. Yang tak rasa ada bah ialah apa yang hanyut bersama. Nothing wrong. Pasal you follow the flow. You just follow the flow. Arus kanan kau pun kanan. Kau dalam raba dinggi kau follow. Kau tak rasa, tak rasa dia hanyut. Cuba kau jenguk bawah, air dah naik. Cuba kau jenguk bawah, ramai saudaramu dah lemas. Cuba kau jenguk bawah, banyak yang dari makan pirana, banyak yang dimakan buaya, banyak yang dari makan dengan jerung. Kau tak tengok bawah, nak tahu betul tak ada arus, tak ada arus, nak tahu hanyut tak hanyut, nak tahu bah dah naik, tak ada naik, cuba paut yang betul-betul. Paut dengan syariat Islam. Pegang halal-halal, haram-haram. Ulama cakap follow, obey closely, exactly, truly, hold on to syariat. Then baru you rasa, turun bang ambing lah. Ketika itu you rasa macam kalau boleh nak lepas, nak pasal apa? Just follow the flow. Kau tak tahu berapa banyak yang dah jatuh. Kau tak tahu jurang besar lagi tunggu di bawah untuk menjunamkanmu. Pegang syariat betul-betul. Ketika ini dah bukan main-main lagi waktunya. Ketika ini dah bukan untuk relax-relax lagi, untuk have fun lagi. Ketika ini tengahlah waktu kita dinding, buat dosa sikit lekas tobat. Kalau dulu kita buat dosa banyak, tobatnya sikit. Sekarang kalau buat dosanya sikit, tobatnya kena banyak. Kenapa? Sikit dosa saja sudah begitu mengharamkan kita. Sedikit lalai saja sudah begitu menghanyutkan kita. Arusnya sangat deras. Ombaknya sangat ganas. Maka syaitan nak berasa sangat-sangat puas. Maka dia tak senang hati selagi kita belum lemas. Ya. Maka kita sekarang kena hold on to syariat. Apabila kita hold on to syariat, itulah Nabi bilang not easy. Orang pegang agamanya pada akhir zaman rasa macam pegang bara api. Macam nak follow the crowd saja. Nak follow whatever they do, whatever they suggest, I want to follow sahaja. I want to follow. Join the crowd. Cannot beat them, join them. No. Endure. Tahan. Sedikit saja waktu lagi. Yang Nabi cakap akhir zaman, waktu dilipat dengan cepat itu, kita boleh pakai secara positively, secara negatively. Secara negatively, macam kau kena segera ibadat. Sekejap umur kau akan habis. Waktu cepat, belum sempat ini, dah sampai setahun. Itu maknanya barakah waktu sudah tidak ada lagi. Itu dari sudut negatifnya. Dari sudut positifnya, if you face any difficulty juga akan rasa cepat. You face any difficulty pun juga, you just endure. Sekejap dah seminggu. Sekejap dah rasa macam, aku baru tahan sekejap, dah setahun. Sekejap dah ada relief from Allah Ta'ala. Sekejap saja sudah ada release from Allah Subhanahu Wa Ta'ala. So jangan kita rasa, memang berat, memang payah. Tapi tahan, minta hasbunallah ni'mal wakil. Hasbunallah ni'mal wakil. Tahan. Sekaranglah waktunya waspada. Apa-apa saja yang berbau daripada mereka, berbau daripada perkara-perkara, nak tahu berbau tak berbau, tuan-tuan sekalian, damping ulama'. Kalau ulama' freely say, it's okay, nothing wrong. Proceed. But ulama' ada jaga-jaganya. You have to be aware. We have to beware. We have to be aware and then we have to beware. Kena jaga-jaga. Jangan sampai kita hanya ikut begitu saja. Na'udzubillah min zalik ya. Makin banyak. Dan di mana ini akan berlaku? Di sebelah rumah kita, di tepi rumah kita.
Bahkan bukan kita sangkalah dahulu kalau berlaku perkara-perkara fitnah gini, mungkin kita sangka Amerika akan mewah, Britain akan mewah, Malaysia akan sempit. No. Parit dia aja mewah, parit botak sempit. Parit botak mewah, parit Semarang sempit. Rumah sebelah mewah, rumah sebelah sempit. Dalam rumah sendiri ada yang mewah, ada yang sempit. Sampai begitu keadaannya menyelam. Sebagaimana dalam pasang suami isteri, satu boleh iman, satu boleh kafir. Begitu sekali dia punya kontras dia. Bukan jangan kita sangka masyarakat, orang kafir, orang kufar. Kalau 1970s, ya dulu kita tengok orang putih dengan hippiesnya, Sequoia Chicago kita panggil dia, semuanya begitu mereka. Orang-orang kita masih baca Barzanji. Can see the difference. Sekarang dalam negeri kita saja dah macam-macam. Dan sekarang dalam negeri kita, dalam kampung kita saja dah macam-macam. Dalam rumah kita pun, dalam family kita ada yang macam-macam. Kau pro, kau anti, kau pro, bermacam-macam. Dan perselisihan ini akan terus berlaku. Silaturahmi tak boleh putus, walau macam mana sekalipun. Namun mengikutkan saja juga tidak boleh. Silaturahmi tak perlu putus, namun mengikutkan juga jangan sampai kita terikut. Walaupun abang kita, walaupun bapa kita umpamanya bercenderung tentang perkara-perkara yang fitnah, jangan perlu kita ikut, ya. Tak perlu berputus, tak perlu bermusuh, tetapi tak perlu ikut, tuan-tuan sekalian. Apa saja, jaga apa-apa saja isu yang nampaknya tak ada apa-apa. Isu makan kek saja, isu apa? Isu pakai baju saja. Tetapi kalau isunya tu ada ulama mengasa tak easy, mereka tak mengatakan it's not just makan kuih saja. It's not just any pakai baju saja. Ada hubung kait dengan ini, Kalau adalah ulama bimbang dan cemas, mereka itu Nabi mengatakan hati-hati dengan apa orang-orang alim ini, mereka pandang dengan pandangan firasat. Mereka bukan ikut perasaan, mereka pandang dengan pandangan firasat, Maka kalau apa yang tak disenangi mereka, orang alim macam mana? Orang alim yang alim akhirat, alim lillah, yang hanya kerjanya tiada lain ingat Allah, berdamping pada Allah, bicara dengan Allah, mengadu dengan Allah, malu dengan Allah, mengaku pada Allah, mengajak orang ke jalan Allah. Kalau orang alim ini selesalah engkau. Orang alim ini tak selesa, janganlah selesa engkau. Dan cuba cari kenapa, apa sebabnya dan apanya. Jangan terus kita berpaling. Hati-hati zaman sekarang ni, hati-hati sekali sangat tentang fitnah. Pertama, kita kena bikin tobat daripada segala dosa-dosa kita. Dosa yang memang jadi kita punya ongoing dosa, we have to stop immediately. Dengan dosa, kita banyak dosa. Dosa apa? Dosa suka dengar lagu. Jangan dosa je tu pergi kelab malam, berjoget laki-laki perempuan, menyanyi atas pentas, itu tak payah cakap lah, tu dah memang clear cut lah. Dosa yang kita rasa sikit-sikit saja ni pun dah kena stop immediately. Setiap kali kita buat dosa, iman kita melayang. Iman kita melayang, kita tak perasan tau. Syaitan very perasan. Dia tahu iman kita dah melayang, dia terus cengkaman dia lagi kuat. Iman kita lemah saja, cengkaman dia lebih kuat. Allah, sehingga tak boleh lepas nanti. Cengkaman dia kuat terus, dia punya cocok, dia punya sihir, dia punya goda, dia punya pesona masuk. Lepas tu dah buat salah sikit, kalau dulu buat salah banyak, insafnya mungkin sikit. Sekarang kalau buat salah walaupun sikit, insafnya kena banyak. Banyak sekali. Kenapa? Tersalah sedikit, cengkamannya cukup ketat dan kuat sekali. Tobat, istighfar pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dosa yang ongoing dah kena stop. Dengan dosa kita stop, hati kita bersih, iman kita kuat, kita bertambah safe lagi. Iman kita kuat, hati kita bersih, hati kita akan dipancar hidayat oleh Allah Ta'ala. Hati yang berdosa tak akan dapat hidayat daripada Allah Ta'ala. Hidayat untuk ibadat, hidayat untuk selamat, hidayat untuk taat. Bahkan perkara jelek dia nampak baik. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Bahkan terselaput atas hati mereka atas apa benda-benda yang mereka buat itu. Terselaput hatinya. Hitam tak nampak hitam, putih tak nampak putih. Yang lebih dahsyat lagi, hitam dinampaknya putih, putih dinampaknya hitam. Na'udzubillahi min zalik, ya. Ongoing dosa, you have to stop now. Kalau you nak mati dalam husnul khatimah. You have to stop now before malahim gelora besar berlaku. Sekarang pun sudah mula juga. You have to stop now. Segala dosa-dosa yang besar-besar ataupun yang kecil-kecil. Stop now. Dan whatever past punya dosa, you have to tobat, istighfar betul-betul. Dan jangan kenang-kenang waktu dulu, happy, senyum masa aku dalam kegiatan aku dulu. Senyum, no. It's not sweet memories.
It's very bitter memory. Kenapalah aku buat dosa gitu? Kenapalah aku cebur begitu? Kenapalah aku kotor dulu begitu? Kenapa aku daring begitu? Nasib baik tak mati. Nasib baik kalau mati apa padah aku dalam kubur sekarang. Tak boleh pandang itu sebagai sweet memories. Ha? Kena pandang itu sebagai bitter memory. Ya? Bad memory. Ya? Sangat-sangat regretful memory. Kalau kita pandang sedemikian gitu, taubat kita taubat nasuha namanya. Mudah-mudahan dapat congkil dari dalam hati kita. Dosa yang ongoing kena stop. Dosa yang past dosa kena taubat. Kalau ada qada sembahyang tak boleh buat bodoh. Qada satu waktu demi satu waktu. Kira qadanya. Tak tahu boleh telefon saya macam mana nak qada. Ya. Qada sembahyangnya kena kira. Puasa kena kira day by day dengan juga fidyah-fidyahnya. Dulu kita tak puasa saja. Orang perempuan memang kalau uzur tak puasa, automatik kau puasa pun tak sah. Qadanya tak automatik dah. Dah qada belum Kak Oi? Umur awak 17 tahun. Dah qada belum Kak Oi? Umur awak 23 tahun masih tengah hura-huranya. Puasanya dah habis qada belum? Ajal dah dekat. Qada dan fidyah. Qada dan fidyah ya. Memang susah, memang payah, tapi rahmat Allah Ta'ala luas. Rahmat Allah Ta'ala luas. Ya. Kemudian, pick up amalan walau sedikit-sedikit. Zikir jangan tinggal. Dan yang sudah beramal, don't ever feel so comfortable. Tadi kita baca syair. Hati-hati, jangan rasa dah selamat. Jangan rasa diri dah baik. Jangan rasa makam sudah naik. Allah, Allah, Allah. Semalam baru kita baca kitab Minhajul Abidin. Tak engkau lihat, Iblis sudah ibadat 80,000 tahun. Tidak sejengkal atas muka bumi ini kecuali dia sudah sujud. Apa jadi pada dia? Berapa banyak dia yang salah? Sekali aja. Dia disobey Allah Ta'ala. Refuse to sujud kepada Nabi Adam AS. Kena nyah daripada syurga. Bertukar wajahnya, bertukar sifatnya, bertukar namanya, bertukar keadaannya menjadi musuh Allah Ta'ala. Dilaknat sampai akhir zaman. Na'udzubillah min zalik. Kerana one mistake. Berapa banyak amalnya? 80,000 tahun. Sayyidina Jibril AS. Nabi nampak Sayyidina Jibril bergayut di kelambu Kaabah menangis. Ya Allah, jangan kau tukar nama aku. Ya Allah, jangan kau tukar bentuk sifat aku. Jibril takut bertukar. Jibril takut bertukar. Nabi Adam AS, don't feel that we are good. Tuan-tuan jangan bimbang. Saya ni ustaz. Rasanya saya takkan karam. Rasanya sayalah boleh pimpin orang. Allah, Allah, na'udzubillah, la hawla wa la quwata illa billah. Jangan bimbang, Hajah, ibu-ibu, saya sekarang jadi ketua wanita. Saya ajak anda-anda sekalian pimpin majlis maulid. It's safe to follow me. Oh, you yourself tak tahu safe tak safe. Each and one of us kena berganding bahu, berpimpin-pimpin, takut karam, takut lemas. Macam yang kita buat pada petang inilah. Saya dapat tumpang majlis tuan-tuan sekalian. Alhamdulillah, tuan-tuan sudi nak mendengar daripada kita. Saling bantu-membantu, saling tolong-menolong, saling support, menyeport, saling saling selamat-menyelamat antara satu sama lain. Tak boleh kita rasa kita dah secure. Tengok Iblis apa jadi. Jibril macam mana menangis. Nabi Adam AS. Who is Nabi Adam? Nabi Allah. Rasul Allah. Allah Ta'ala cipta di syurga dengan tangan kudrahnya sendiri. Apa buat? Sekali aja one mistake. Makan buah larangan. Apa Allah Ta'ala bikin? Orang kota tinggi, orang Bintan, pasal derhaka dengan sultan, dinyah tak boleh masuk kota tinggi, 7 keturunan. Adam sekali aja tahu, bukan bunuh siapa pun tahu. Adam makan buah sebiji aja, terus diturunkan daripada syurga. Malaikat dah sujud kepada dia. Malaikat semua sujud. How tinggi mahat Adam. Nabi, Rasul dijadikan di jannah dengan tangan kudrah Allah Ta'ala. Di sana sendiri. Yang lain hanya Allah Ta'ala sebut kun fayakun. Adam Allah Ta'ala buat sendiri. Allah Ta'ala buat sendiri Adam AS. Special made by Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian malaikat diperintah sujud kepada dia. Tinggi tak? Tinggi. Buat berapa banyak mistake? One mistake. Malaikat yang tadi sujud kepada dia, malaikat tu yang escort dia turun. Langit 7, langit 6, langit sampai ke bumi. Bukan 7 keturunan, tak boleh balik semula. Sampai habis keturunan. Tak ada satu pun yang dah balik jannah. Kecuali dah mati baru balik jannah. Masuk jannah. Itu pun masih jannah barzah lagi. Belum jannah yang the actual one. Allah, Adam, Nabi dan Rasul. Berapa lama Adam taubat? 200 tahun baru diterima oleh Allah Ta'ala dengan menangisnya pagi, petang, siang, malam. Jangan we feel secure. Don't feel that our amal yang segelintir ini, aku dah selamat. Aku tak perlukan nasihat-nasihat begini. Aku tak perlukan kumpulan-kumpulan begini. I can handle on my own. Jangan tuan-tuan sekalian. Takut. Kalau you are on your own, Nabi mengatakan serigala hanya makan kambing yang terpencil. Tengok Nabi Adam. Tengok Nabi Nuh AS. Hidupnya lebih 1000 tahun. Dakwanya 950 tahun. Satu kali aja dia minta.
Ya Allah, selamatkan anak aku. Bukan selamatkan sepupu aku tau, bukan selamatkan orang kampung aku tau, bukan selamatkan emas aku tau. Selamatkan anak aku saja. Allah bilang, jangan kau minta benda yang kau tak tahu. Terus Nabi Nuh takut, tobat 40 tahun tak tengok langit, malu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai takutnya sampai bila? Sampai hari ini. Sampai mahsyar orang minta, ya Nabi Nuh, minta syafaat bagi kami Nabi Nuh. Aku takut, aku pernah minta Allah satu permintaan yang Allah Ta'ala tegur aku. Kalaulah Allah Ta'ala soal aku pada hari ini, apa aku nak jawab? Tengok Iblis tu tadi. Tengok Jibril itu tadi. Tengok Nabi Adam AS itu tadi. Tengok Nabi Nuh itu tadi. Ha? Tengok Nabi Nuh itu tadi. Semua tu orang-orang mulia. Nabi dan Rasul. Buat satu mistake saja. Apa jadi? Apa jadi? Ha? Ini kan pula kita. Jangan rasa kita amal kita. Mistake kita yang silam-silam berpoyan bukan satu mistake. Don't feel that we are secure. Have to put yourself at the safer side. Mohon ampun, tobat pada Allah Ta'ala, rujuk pada Allah Ta'ala, insaf diri senantiasa, nangis diri senantiasa, banyakkan air mata senantiasa, takut senantiasa, rasa bimbang senantiasa, mohon pengampunan Allah Ta'ala senantiasa, sampai kita meninggal dunia, kita dengar Allah firman pada kita, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, barulah lega, barulah clear semuanya, barulah clear semuanya. Lega tu pun lega, maknanya barulah clear semuanya. Selagi belum itu kena jaga cemas. Itu yang Nabi kita takut, kalau dapat husnul khatimah sampai Nabi, ya muqallibal qulub tabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Wahai Tuhan membolak-balikkan hati, tetapkan hatiku atas agamamu ya Allah dan atas taat kepadamu. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam minta begitu. Don't ever feel secure. Lebih-lebih zaman sekarang ini, tobat daripada segala dosa-dosa ke tiang silam. Buat amal dengan penuh pengharapan diterima oleh Allah Ta'ala. Berdoa dengan penuh pengharapan agar Allah Ta'ala tak masukkan hati kita berpaling. Tiba-tiba we feel little bit of difficulty saja. I want to join them. I want to join them. Please, endure. Just for short while. Paling-paling banyak pun 100 tahun lah. 100 tahun is short, 100 tahun compared to mahsyar, compared to barzakh. Dan tak ada mana 100 tahun lah. Hidup anak Adam, hidup umat Muhammad ni 60-70 tahun dan macam saya dah above 50. Berapa hari saja lagi? Tetapi yang berapa hari saja ni itulah yang menentukan. Itu yang very crucial part of our life, the ending part of our life. Yang the ending part of our life yang very crucial. Kena jaga betul-betul, kena mohon betul-betul, kena takut betul-betul kepada Allah Subhanahu Wa Taala. It's not time to play and relax. It's not time untuk kita bikin adakan program-program yang macam zaman dahulu lagi. Tengok Allah Ta'ala punya atur tuan-tuan sekalian. Just before PKP, apa Allah Ta'ala anugerah pada kita? Allah Ta'ala aturkan majlis-majlis maulid punya banyak. Allah Ta'ala aturkan majlis-majlis hall punya banyak. Habib Omar datang ke Tanah Melayu kita kadang setahun 2 kali, kadang tahun sekali. Kemudian acara di KL, acara di Singapura, acara di Shah Alam, acara di Batu Fahad. Hall Imam Haddad, Hall Imam ini, Hall Habib Noh. Banyak. Semuanya itu kalau kita tak grab that time, yes. Dan orang kita pun boleh pergi Hadramaut, pulang balik. Habaib pun datang sama kita. Kita diintroduce dengan pada Habaib ni actually dah orang dah sini dah sejak zaman awal. Tapi yang lately ni, dia reintroducekan sama kita, baru lately. Rupanya sebagai preparation for this time. Apabila mereka dah tak dapat datang, kita dah tak sama dengan mereka, tapi jiwanya tu dah mula dalam hati kita. Kasih sayang tu dah mula sama kita. Pupuk terus, jaga terus. Itu persiapan Allah Ta'ala sebelum this period of time rupanya. Sebelum this difficult time, Allah Ta'ala berikan kita satu peluang untuk tatap wajah orang-orang salih ini, berkecimpung dengan mereka, menimba ilmu mereka, curahkan rasa kasih sayang pada mereka. Rupanya dah nak sampai closing time rupanya. Tak tahu kita dapat balik suasana itu ataupun tidak. Maka apa yang dah dapat kita cedok daripada mereka, simpan baik-baik, jaga baik-baik, pupuk baik-baik. Tak tahu kita dapat suasana macam dulu lagi ataupun tidak. Rasanya tidak ya. Rasa tak dapat berjumpa lagi. Kapal belayar diangkat sauh, angkat mari di waktu pagi. Barang diharap semakin jauh, rasa tak dapat mencapai lagi. Ya, semakin jauh. PKP daripada 2 minggu jadi sampai hampir 2 tahun. Macam-macam. Dulu kedai tutup, sekarang jadi bandar pun boleh tutup. Allah ya. Kita rasa tak tahu dapat balik. Alhamdulillah.
syukur pada Allah Ta'ala. Seandainya tak dapat balik, maka apa yang dah kita ada ni, jaga baik-baik. InsyaAllah, it's enough to guide us. Asal kita damping dengan orang salih, mengadu sama Allah Ta'ala, don't feel good, nantiasa, insyaAllah kita selamat. Begitu sikitlah saja pesanan saya pada petang ini.